Italia nengo kwa John Matiang'i, mwaziri wa mache aliase kaunti ya Nyamira. Asali tukelia lero tuomera na iga ase okorigereria gwatananekana gwe company ya Wasco egere company ya mache toke ya Kisii ne company ya mache ya Nyamira. Ekiogi akoreru ne board n'abagabano babere bale mecha stakeholders ase company naende twancheranire bono gochakera omwaka omwe ya bwe chibesa tukuruka new financial year chakera July yamo kere county netokibwate company ya mache egenderete ko supply mache uchiasa abantu baye egente ke kiera report ya task force yaire ono kere company ya mache tuale license yaye lakini chitarifu ntogendere kutumia tarifu ya Wasco eliero rokonya kutumia asoko abantu baita mache mbia mono sana Samaria tangoro kulea bwali ogega minister ya mache Kisii county government lero litukolia lero lya Jumaine tarehe 6 mwezi wa 5 na twali ngega iga Wasco company ase chi county chaito ibere Nyamira and Kisii bali kumerana ne chigavana chiabo chonsi tuomeranire twensi na ande twanyalire kwa bato gwanchana na twensi nga tige company yebe gwataneneka elinde naliye gasiera akoreke ingia no matinge kere gwataneneka korororo kere company nenyare ko bake ko igereria mangana abo mono gochime kiagera ne nyare ko nye understand mono igobono lero ntwagiri ne report ya task force eri abete prepared nero yaore ko bake ko rigererirwa ne county chonsibere nande nabo twayinjira na unanimous ringa task force ya bete ko recommend twanya adopt lero ne chigavana chetu chonsi ne county chetu cha Kisii chonsi.